Vim yog zoo nkauj ntawm koj na, ua li cas koj nim hais tias koj mus tsev ua ntawv tab sis mas koj nyiag Hmoob tuaj muag xwb? Hais tias kuv yuav muab ob tug viv ncaus kws koj muag qheb tawm tuaj na. Ib tug ces yog tus no, yog tseb no koj muag na. Tus no yog koj tus txiv os. Tus no yog tus xyoo no koj ho nyiag muag, ho nyiag muag tam sim no twb tsis tau los pes tsawg lub hlis os. Koj hais tias koj mus tsev ua ntawv tab sis mas yog koj coj neeg tuaj muag xwb. Thaum hais tias koj tsis tau nrhiav los txiv rau nws ces koj nim pum kuv nyob, pum ib tug viv ncaus nyob tau Tsheej ces koj nim cuab kiag kiag na. Koj nim cuab kiag kiag ces koj nim kuas kuv tus viv ncaus pab koj nrhiav txiv rau tus viv ncaus no yuav na. Ces tus no yog tus xyoo no na. Tus no ces yog tus tseb no. Koj dag tus viv ncaus ntawd ob zaug na, tus viv ncaus ntawd tsis yog hom tuab neeg kws muag neeg li koj. Es nws tsis xav yuav ib co nyiaj rau koj txeeb ib co nyiaj os, tab sis mas nws tus thaub cem cem nws na. Nws xav yuav cov nws nqi nyiaj ntau teem huam rau luag tuaj yuav tus ntxhais no, tab sis mas koj twb tsis kam na. Nws ces nws tsis yog neeg muag tuab neeg li koj, nws tsis ntshaw nyiaj. Thaum koj tsis tau lo lus ib teg nqi ces koj hais tias koj pub khoob xwb, tsuav luag ua neej sib hlub xwb, tab sis mas thaum tias koj lo lus ib teg nyiaj na, koj yeej, tus viv ncaus ntaus maiv tuaj koj los tsis txais, hais lus los koj yeej tsis txais li na. Cov viv ncaus sawv daws na, mej leej twg pum ces muab xa txhua txhua lub tsheej thiab Facebook, khawv khawv Zalo. Ua tsaug, nyob zoo.